Hai guys, welcome back to the again video. Dan di video kali ini aku mau bikin video grocery haul. And yeah, without further ado, mari kita mulai ke videonya. Jadi untuk yang pertama aku belilah ini fish squishy. Ini slow and soft. Next, untuk yang kedua aku beli sushi yang ini. Ini by the way Circle. Pokoknya ini my favorite fish ya. Dan ini baru aja tadi aku repack pakai joystick kayak gini. Dan juga karena ini hari pertama aku masuk YouTube, jadi aku harus merayakan ya. Aku bakal memperkenalkan diri aku dulu. Hai guys, nama aku Reva dan umur aku adalah 9 tahun. Aku kelas 4 SD Persidu Tanjung Pandan. So, kalau kalian mau tahu apa kebiasaan aku, lanjut di next video ya. So guys, segitu dulu video dari aku. Jangan lupa buat klik like, komen di bawah dan share juga ya. Bye.